King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a yabak pu kekayu ngan, yabe tala pu karing panalangin tamu ring makatuki, para king kapasalamatan ding makatuki kambe ding karelang pamilya, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chupaco, Catherina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukobo, Patricia Icoma, Joanne Fusuku, Judy Simeon, Apung Tina Yuzon, Manuel Epifania Michael, Annalisa Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Victor David, Benzi David, Manilyn Lehman, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Beth Santiago, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Darwin and Yvette Nicolas, Francisco Sanchez, Apollo Camaya, Doctor Jamie Ocampo Luzung, Maria Claire Mendoza, Rolando and Catherine Sebastian, George and Pat Torres, Rico, Ramil and Ronald Reyes, Rosario Gaza, Corazon Marukut, Catherine Mendoza, Emmy and Bebet Gabriel, Camilo Sambat, Nina Marie Santos, Juliana Chloe Santos, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Ricky and Raquel David, Lito and Remy Manuntag, Christian Jerry Evangelista, Arturo and Alice Pangilinan, Eduardo and Rose Pangilinan, Lenin and Jocelyn Pangilinan, Von Lexter, Francis and Rolane David, Roel Avanilla, Fernando David Jr., Fernand David, Jesus Martin Ricafort, Gigi Zuniga, Annette Bituin, familia nang Victor Bituin, memaryo at CPC ning Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios, Miley and Midel Mendoza, Carolina Manava, Carmelita Kayanan, Isaac family, Arnel and Marisol Giao, Joshua Sam Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo Lagsamana and Lacsamana family, Sumbillo family, Mitchell Elida, Apung Justa Guanlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Ley Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jerome John Paul, Jophet Mendoza, Janus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Sherwin and Donna David, Gigi Zuniga, Annette Bituin, familia nang Victor Bituin, Edgar and Cecil Nulud, Brian Ocampo, Rosalia Mercado, Zenaida Tuason, Alan and Loisa Morales, Ernesto and Ched Alfonso, Edgar Gaza, Corazon Marukut, Maxine Caballa, Rudy and Sylvia David, Jessa and Alvin, Lita Banal, Paul Wadman, Arnel and Geraldine Dizon, para king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gozum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Katie Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Maricel Granda, Orlando Culala, Kate Villa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Celerina De Leon, Noel Limin, Itang Gaza, Maxine Caballa, Epifania Liangco, Annie King, Melchor David, John John David, Jairo Michael Maniago, Jocelyn Ocampo, Maria Teresa Royo, Edison Mercado, Jerry David, Jordana Mezzetti, Jean Tracy Santiago, Estrelita Soriano, Felixberto Santiago, Mario Gatus, para king kaladua da ri Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Dolores, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Conchita, Rodolfo, Riel, Bonifacio, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Resting, Carling, Victoria, Ventura, Marina, Amelia, Paterno, Ramir, Maria, Roberto, Benito, Nemerato, Benito, Zenaida, Ricardo, Noel, Mark, Lydia, Oscar, Justina, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Jose, Salvadora, Mariano, Lucia, Lucila, Bonifacio, Valentine, Maria, Marisa, Enaro, Elena, Feliciano, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Among Popong, Humbilina, Jesse, Ronnie, Pido, John King, Nuring, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Cristina, Edmar, Santiago, Gonzalo, Pasencia, Jose, Alodia, Conchita, Rodolfo, Rainier, Abelardo Senior, Maria Corazon, Agnes Bonching, Jose Corazon, Celia, Erlinda, Pablo, Julita, Eduardo, Paulito, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Roberto, Ruby, Maxima, Antonio, Rita, Manuel, Mercedes, Jeronima, Mariano, Ruel, Rafael Junior, Dionisia, Bening, Junior, Gaudencio, Rosario, Angelo, Marcial, Delfin, Jose Gosum, Tranquilina, Daisy, Ananias, Martin, Emmanuel, Dominga, Inocencio, Manuel, Glenn, Gloria, Andri, Eduardo, Bernabe, Beatriz, Ursulo, Josefa, Raul, Rolando, Charito, Ricardo, Teodoro Junior, Lourdes, Narciso, Cecilia, Aurelia, Benjamin, Isaac, Paz, Reynaldo, Lexter, Rick, Aljon, Policarpio, Minencia, Pedro, Buenaventura, Aurora, Alfredo, Rodrigo, Seferino, Jacob, Matthew, Faustino, Bienvenida, Carlos, Salome, Norberto, Shirley, Carmelita, Teresita, Florencia, Jaime, Angel Senior, Angel III, Lourdes, Ramon Senior, Ramon Junior, Jose Jose, Lorenzo Jose, Serafin Mores. At para king kapasalamatan da ring king Sitio Virgen de los Remedios, at ding karelang pamilya, Ching Clemente, Rolly Flores, Willie Layug, Dante Sarmiento, Boy Bijan, Romeo Garcia Junior, Liberty Garcia, Eugene and Jonah Labuquas, Antonio Salonga, June and Cecil Bisda, Alvin and Claire Atao, Eric Calma, Grace Razon, Joy Castro, Rodolfo and Jeffrey Roque, Nicolas Reyes, Det Dionisio, Jesus Navarro, Magdalena Layug, Carlos Sichon, Emiliano Marquez, Roger Ocampo, Billy Joe Roque, Eliezer and Resty Ramos, Nelson and Evangeline David, Ricky Giao, Aurelio Sunglao. Para king kaladua da ri Abe, Pasita, Baby, Antholin, Milagros, Policarpio, Victoria, Danilo, Menda, Herminio, Donardo, Domingo, Alejandra, Delia, Alma, Rita, Elizabeth, Leonisa, Magdalena, Rodi, Ruming, Amado, Adela, Fernando, Romeo, Estrelita, Bienvenido, Luceria, Joselito, Elpidio, Consuelo, Cristoto, Jesus, Mamerta, Leticia, Antonio, Lorenza, Benjamin, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni anting metung a familia ban agnan-agnan, maus, makisabi, manalangin king Ginung Dios, ing sana patuloy na katamung liligtas kaniting coronavirus. Sana parati nong ingatan deng familia tamu, pati mabilug tang parokya. Sana parati na katang bebendisyunan at ding sablang intensyon tamu. Tahimik ta pu saguling ilapit king Dios ding sablang panalangin tamu, pati na pu ring panalangin da ring kekatamung kaparokya. Ginung Jesus, sinabi mu kekaming e ke tatakut. Karing dakal a penandit, migduda kami, migkulang ke tiwala keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, parati mung sasabian kekaming e ke tatakut. Karing dakal a penandit, migkulang ke tiwala at pamaniwala karing sarili mi. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, parati mung sasabian kekaming e ke tatakut. Karing dakal a penandit, mengalinuan kaming mamaus keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios ning metung sikluban, sasamban da ka anting Ginu, Dios a parating malapit kekami, masaya keng mamaus ibpa keka. Ibat king keyalan nang kapanatagan ning yatung iti, babalikdan mi ya ing kekang kasunduan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan, agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatibuang. Ngarang sasabi, magkang akua nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampong mayupaya, at detang kanakung maglupig, mangabawal la, mangapakarine la, angga king alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. Ing karelang kamarinayan, kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangabin, tau, tau keka lang panyubukan. Balu mu atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalang ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Dalitanan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, liligtas na la ring mayalipit, king upaya da ring taung marawak. Ing amanu ning Ginu. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King uli mu, libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakaluku king pusu ku. Ing pamagbalik da keka kanaku digpa. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalig. O Ginu, o Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung da, ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan. Detang keyang kaluguran at atyu king sukulan. Banua at yatu, ing Dios kekayu yang purian. Dayat malat at sablang atyu keyang lelangan, purian ya mu naman. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uli ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot, nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang, dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, i Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap, milantad ya, at ing balang lihim mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, ulitan yu king masala, at ing sitsit da kekayu, sukat yung ikulisak. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua ali ra ne man. Bagkus ing sukat yung pitakutan ya ing Dios a makapamarusa king kaladua't katawan king impyernu. Malyari kayung makasaling aduang denas king 10 sentimus, makanyan man ing metung karen, e ya malyaring manabu king gabun nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut, maygit kayung ulaga kesa karing denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau king ya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan nang Ibpa ku. Dapot ninuman ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke ya naman king arapan nang Ibpa ku karin banua. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap a abak mu rin karing tutuki kekatamu king live streaming, karing karelang pibale-bale ngening kaurasan. Sana pu atyu ta ngan king masalese kabilian. Pero balu ku pu ngening kaurasan, tatakut ta ngan. Uling meyakit pu ing metung karening kaparokya tamu, mika-COVID ya. So, ita ngan pu, migaganaka tamu. Tatakut ta ngan pota miyawa tamu o ring familia tamu. Nya panupaya yu pu, medyu striktu nandin ing pamaglub keti pisamban. Ita ngan pu atin tang takut. Ita ngan atin tang takut. Tatakut tang tumwa, tatakut tang magkasakit, lalung-lalu na kaniting COVID, tatakut tang mate, tatakut ta para karing anak tamu. Ita mu ngan, maniwala ku, atin tang takut. At detang mas mababa, atin la ring takut. Tatakut la kareng dagis, tatakut la kareng lupisak, tatakut la keng aldo, pota tuling la, tatakut la kareng Bombay, pota singilan na la karing utang da. Atin ta ngan takut. Kabira-bira, o ini, daratang ya i Jesus, sasabian na kekatamu, "E ko tatakut. Do not be afraid, ngana ning Ginu. Atlung beses na pa inulit. Nanu ini, sira? Karakal ta pin dapat pitakutan ngeni, pati terror bill, tatakut tamu. Makulung, tatakut tamu. Kaybat sabian na, e ta tatakut. Maniwala ku pu keng Ginu. Pota atin yang balu ing Ginu na e ta balu. Anya sasabian nang e ko tatakut. So, nanu ini kayang balu na ning Ginu na e tamu aintindian? Adwa mung bage. Ngana ning Ginu, itang sinitsit yu king katahimikan, dapat ibulalag ye. Itang dimdam yu king mayna, dapat sabian ye karing bubung. Nanu buri sabian nini? Sabian da pu keng psychology. Mumuna nung hakbang ba meng labanan nanu man takut king bie mu, wa pin ing dinan meng lagyu. Tutukan me, kilalanan me, aminan mu, dinan meng lagyu ing takut mu, ibulalag me king mabilug a yatu. Nung tatakut ka kang tatang mu, then aminan mu keng sarili mu. E mu lilingad, e mu pisasalikud. Aminan mu kang tatang mu, "Tang, tatakut ku keka, neng ausan mu ku." Nung tatakut ko keng asawa ku, asawa yu, mangalgal kayu, anda tausan na kayu. Then arapan me, sabian mu kayang, "Sweetheart, tatakut ku keka e." Sabian ye, name it. Ita pu kanu ing mumunang hakbang ban milako ing takut mu. E me lilingad. Nung sabian mu, "Tatakut ku." Nung tatakut ko keng matas, then aminan yu. Yaku pu anyang bayu-bayu kung pari, tatakut kung magsalita karing dakal a tau. Primero ku pung talakad keng pipamasan, me-ordain kung pari kanita. Napun me-ordain ku, first time kung talakad kaya. Makatalakad ku pu keni, e da akakit deng tau, retang tud ku mangalgal la. E ku balu nanung sabian ku. E ku balu makananu keng alabas itang oras a ita. Pero inamin ku yang katakutan ku. Kaybat na nita, megumpisa kung balbu. Angga king misa ne ku. Angga ngening makanini kung maghomilya. Potang adinan me lagyu ing takut mu, then mawala ya. Anya pu ing Apung Ginu, o ring kekong pengari, ing mumuna dang gawan kabait yu, ing dinan da kong lagyu. Ban kanita, e la mitakutan kekayu, at ban ikayu kabang daragul kayu, e ko mitakutan karing tatang yu ampo ima yu. Uling balu mu ne lagyu, mengari meng tatalnan kanita. Deng mag-exorcist pu, reng manabing demonyu, ing kanung mumuna dang paralan, ban kanita saguli deng apalakuan ning demonyu, ing kutang de lagyu ing demonyung sinanib keka. Istung abalu de lagyu, then maya neng palakuan. Anggang ing Ginu tang Jesucristo, potang ausan la ring kayang disipulus, papalitan no lagyu. Simon, ing lagyu mu ngeni Pedro. Anti nong didinan upaya, ban kanita e la mitakutan king nanuman obrang babie na karela. Potang adinan tayang lagyu, potang apasyag taya king mabilug a yatu ing lagyu na ning katakutan tamu, then 50% king takut tamu melutas ne. Tatakut ta ngeni king COVID. Uling balu mung tatakut ka king COVID, then lilisyan na ka at mimiwas ka. E king takut, nune uling balu mu na nanung katakutan mu. Amen? Amen. Kadua pu, ngana ning Ginu, lon yu ring denas, Sula-sula pu lang malaya, alang katakutan. Ikayu, maygit ko karing denas, o ba't tatakut kayu? Yak pu maniwala ku, anggang deng ayup, atin lang takut. Pagmasdan yu ring ayup, akakit yung sula-sula pu, mabibie, malaya, atin lang takut. Tatakut la neng mumuran. Menakit na ku pung ayup, gagalgal ya, mumuran. Pilit yang kakatuk ketang awang ku, bisa yang lungub. Uling tatakut ya keng dimla. Tatakut la ring ayup para karing anak da. Tatakut la ring ayup dumanup la, nya ala lang gagawan nune manintun pamangan aldo-aldo. Nang diperensya da kekatamu? Deng ayup, e la lalaban ketang sitwasyun da. Tatanggapan da. Angga mu karin ing bie da, angga mu karin ing agyu da, kaybat na nita, yari na, mate na la. Tatanggapan da ita. Anya, malaya lang susula pu. Itamu kasi tatakut tamu kasi nakatakarakal pakilaban, at nakatakarakal aguantan, at nakatakarakal buring gagawan. At tandanan ku pu minsan keng bie ku, pari na ku pu kanita. Anyang anak-anak ku, at na ku pu katapang. Tutu, na ku katapang. Palmuran ko reng buri kung palmuran keng pulpitu. Panagkasan ko reng daig na ku pang Duterte. Panagkasan ko reng e gana-ganang tau, ala kung takut karela. Minsan pu atin kung pakilaban. Atin kung tatalakaran. Sabi ku, dapat makanyan gagawan tamu. Dapat makanyan keng pari. Dapat makanyan ing pisamban. Dapat makanyan. At uling atin kung pakilaban, ing gewa ku, pepakaba ku buak. Talaga pung pepakaba ku buak. E ke pututan angga e da ku pakiramdaman, ngaku. Pekaba ing buak ku, pati balbas ku, angga keni. Minsan pung abak, pigising ku. Sabi ku, nanu ini? Ot makipate ku? Ot pipilit ku ing buri ku? O ba't buri kung gawan da ing paralan ku? O ba't buri ku ing pakiramdaman da ku? Mapagal na ku, ngaku. E na ku dapat makipate. So, minta ku pu king barbero at pepagupit ku. Kabang gugupitan de pu itang makaba kung buak ampong balbas, maligid-ligid ku lua. Sabi ku, mapagal na kung makipate. Tuna. So, manibat pu kanita, e na ku makipate, e ku na pagmasyas ing kanaku. Uli na nita, mas payapa ku at ala na kung takut. Panikuanan ku namun bayuan itang agyu ku keng sarili ku. Panikuanan ku nang ibayu nanung agyu ku keng sarili ku. Then mas payapa ku at ala kung takut. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Atin pu minsan aduang ayup, makalukluk la keng matas a posti. Ngana nitang metung ayup kening kayabe na, "Tweet, tweet, tweet." Makibat ya ining kasabi na ngana, "Tweet, tweet, tweet." Megaral ku pung ditak bird language. So, translate ku pu para kekayu itang pisasabian da. Ngana ning metung ayup kening kayabe na, "Alben mo ring tau," ngana. "Obat parati lang pupulai, mumunta keni, aburidu, dakal gagawan, mulai keni, mulai karin, e la tutuknang. Obat lalakad lang lalakad." Ngana nitang kasabi nang ayup, "Wa pin," ngana, "apansin ku pin, balamu bisilangan deng anggang tau, lakad keni, lakad karin. Makibati mu munang ayup, ngana. Wa pin, ngana. Siguru, ala lang Dios kalupa ta. Tatakut la ring tau, ngana. Siguru, ala lang Dios kalupa ta. Amen. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Tahimik tala pu saguli ning ganakan ding sabla tamung intensyon, ding taung bahagi na ning bie tamu, ding taung buri tang panalangin, lalung-lalu na pu retang pasaup manyawad karing kekatamung panalangin. Panalangin taya mu naman pu iting parokya tamu, iting lugar tamu keti Betis, na sana patuloy na katamung ingatan at bibindisyunan ning Dios a maganaka. Panalangin tala pu reng anak tamu, reng familia tamu, na sana patuloy tang miligtas king nanuman kapahamakan. Panalangin taya pu ing intensyon na ing kekatamung parokya, reng sasaup kekatamu, kaniting kekatamung sound system. Panalangin tala naman pu reng lagyu da reng tutuki kekatamu king live streaming. Panalangin tala pu ring kekatamung frontliners, ding magobra ban kanita manatili tang ligtas kaniting coronavirus. Tahimik tala pung idaun king Dios deting maluka tamung panalangin. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng mag-wedding anniversary i Pedro ampo i Carmelita Ocampo king karelang 50th wedding anniversary. Atyu la pu ri Pedro ampo i Carmelita? Ala lo, siguru senior na la. Also, ring kapatad tamu pung mag-birthday, i Federico David Jr., Ibo San Antonio, Yvonne de Leon, Rian Chazel Manabat, Leander Arche Rabano, Freddy Costas, ampo i Doktor Kat Tubig. At para pu karing Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios, karing familia da ding karelang intensyon, ipanalangin tala king Ginu. O Dios a Ibpa mi, papanatilian mu kaming malapit keka, magtiwala at maniwala keka. Ilako mu nanuman takut karing pusu mi, at papanatilian mu kami kang Kristo a Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Titak mu. sablang kayapan at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu nga daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu at kaisipan, at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu, at king upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ipapamaglawan mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan. So, meyakit pu ing metung karing kabaryu tamu, mituran yang COVID. So, ing Santa Ursula ngeni maka-lockdown ya pu. E na pu buring sabian ini, iwasan ta ing Santa Ursula, maririta karela, ali pu. Panalangin tala pu. Kayabe tala reni, ban kanita miligtas la, e sana kinalat itang COVID. Daralan na ning metung a magobra king Mexico pu, dela ne keti. So, iya pu ibat kekatamu, ibat ya keng aliwang lugar. So, manalangin ta namu pu na sana ingatan na kata ning Dios at doble pu ingat ing gagawan ya. So, panupaya da pu, maging strikto tamu keng pamaglub keng pisamban, ding makatua, e la pa mu pu papaluban, 60 above, nung pwedeng karing pibale-bale, karin na la mu sisimba, pati pu reng anak a mangalati, e ta la papaintulutan pupunta keti king pisamban. Maski ngeni mu pung paruminggu, maging strikto tamu karing sarili tamu pu. Iwasan tamu pu, ban kanita maging ligtas tamu ngan. Okay? Kadua pu, Happy Father's Day pu karing tatang atyu keni. Palakpakan tala pu, Happy Father's Day kekayu. Katlu na pu nita, pasalamat ku pung maragul, detang mekaganaka kanaku, mig-greet kanaku, mengadi para kanaku, memendisyun para kanaku, at e gana-gana pung mekisan metung kanaku anyang milabas a Domingo. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Ding kolekta tamu pu last Sunday, minabut lang 21,940. Deti ngan pu, miras la ngan king kekatamung konsehu or PPC, ing kekatamung PPC, pandagdag pu, pamayad utang para kaniting sound system tamu. So, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan sasaup, ban kanita maligwa tayang abayaran iting sound system. At saupan yu ku pung pasalamat karing kamag-anak yu abroad, karing papadalang saup kekatamu. Ditak namu pu ing babayaran tamu. Saguli namu, mitakpan ne pu iting utang tamu. E taman migaganaka. Katlu pu, apansin yu pu siguru ating magobra kening lele pisamban. Ayusan ya mu pu itang mumunang talaga, mumunang diling talaga, mitalakad keti Pilipinas, wa pin pu ining kening lele pisamban. So, buri ku mu pung palto yang talagang talaga. Ngeni pu, e taya man balu talaga e. Bala tamu kulungan ya, atin yang rehas, atin yang kaisa. So, pepalako ko pu retang rehas, patas ke itang talaga, Potang mayari ya, akit tayang talaga, talaga ining kekatamung talaga. Na kayabe pu keng kuwentu tamu. Pero ikana tala pa rin pu retang precautions, ban kanita alang manugse basura karin, ban kanita alang anak mananabu karin. Basta't lunto ya mu pung talaga, potang akakit taya keng dalan, ining talaga ning Betis. Ita mu pu ing kapagnasan tamu. At proyektu taya pu ini, kayabe ning mayor, king kayang tourism fund, para pu keti kekatamu Betis. So, deta mu pu, pasibayu pu, ulit ku, utus na pu ning IATF kekatamu, maging strikto tamu king pamagsunud kareng batas kontra COVID. Ring makatua, bawal la pa mu pu keti pisamban. Pwede ko pu simba karing pibale-bale yu, nung bisa ko mag-communion, pakisabi pu kang Fred, kang Brother Fred, o karing EMDC tamu, at danan da kong communion karing pibale-bale yu. Okay? So, deta mu pu, dakal salamat pu, mipapanalangin tamu, pasibayu pu, e tala iwasan, e ta maririri karing tau Santa Ursula, nune panalangin tala, at panalangin taya ing metung at metung. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para pu karing mialiwa tamung intention, anyaduan taya ing saup ning Birhen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ditak pa pu keng sound, e pa pu final ini, fine-tuning de pa. E pa pu yari, ka-calibrate de pa. So, kutang ku mu pu, aintindian yu ku ngan pu, pakitas ding gamat, pakitas ding gamat, buri da kong akit. Aintindian yu pu, klaro. Klaro. Okay? Okay. So, adjust de pa pu, lalu na reng choir, ali pa pu ren deng talagang mic, mipalitan la pa reng mic yu. So, ikayu nang mag-adjust, lapit o laut keng mic pu. So, dakal pung salamat king kekong pamanintindi. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu. Panikuanan yu pung magdili-diling pasibayu. Magdili-diling pasibayu, kilabnan yu, pilan mu pung minutu ing patingapun. At, ya, basta't ikayu mung dili. Okay? Ita mu pu, salamat pu. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.